Berî vê 2025 sala Mesîh hat te dawet ke te biftirîne hemîze Xwedê lano te Xwedê ve hûn ji hev dibûn. Piştî Adem û Hewa gil Xwedê nekirin û vê mesele jî berê de tu zanê û ji wê daxê de jî tu û Xwedê ve hûn ji hev dibîn. Kesî bi te re negot tu û Xwedê ve ji hev dibîn lê ema ez hûrû hatim ji te re heval didim tu û Xwedê ve hûn ji hev dibûne. Lano îza tu bi Xwedê re ba Te tiştî xweş bikira, te nirînê te pak ba, te xweş serî din bifikiriya, ne bes bi şûra em werin bên bi hev re rin bin û bi hev re honokî bin û tu jî bi xêrî xwe re wabe bel xwe xwe muracea ke gul xwe ne tu çi karî dike tu çi îşî dike Fahir û Mesîh te dawet dike tu biftile were hemîzê Xwedê lano Xwedê hezkirinê xwe di Mesîh de ji me re hîno xiyan pir kane dibin. Mesîh navîn dibin Xwedê hat salibkirin û nikanî ji ber xwe ve dîfa kira. Mesîh Xwedê, Mesîh Xwedê di gêndê de bî û bi me re kar dikir û Xwedê jî hezkirinê xwe di gêndê de li me man doxum xwîna gênde li ser salîbê hat rijandin. Manê tu cehnimê nebînê eger te îmanê xwe pê kir. Fehro Mesîh te dawet dike tu îmanê xwe bi şûrê gênde bike manê te cehnimê nebînê. Famkê her roj Încîl Mette Îshahê nehê de bixwînin ji ayetê nehê de heta 233. Mesîh Mette dawet dikir. Mette yekî Yahûdî bî û derîbe li milet dixist der wanokê ser evê derîba de dişoxilî yanî evê derîba de dişoxilî hûn zanin. Fehro ew Mette dawet kir û Mette jî bî tilmîzê gende bî şagirtê wî û xizmetê dikir û heta mirinê. Famkê bixwînin çû Mesîh me te dawet kir û tu jî gerek tu qerarek xwe bibe. Tu dixwazê dawê Xwedê qebîl kê lê na, tu dixwazê serhişk bimînê. Ew ne mişkilê min e, qerarek te şexsî ye. Tu kanê birevê ji vê vîdeoyê, tu kanê xebera bike, tu kanê her tiştekî şeytanî ji te dixwazê tu bike. وفي مكان يسوع مار بقرب من مكتب جبات الضرائب رأى جابيان اسمه متى جالسا هناك فقال له اتبعني. مسيح دمشي ورعس متى هود قدي مكافة. وبينما كان يسوع متكئا في بيت متى حضر كثيرون من الجبات والخاطئين واتكؤوا مع يسوع وتلاميذه. مسيح لمولا متى رنشتبي برك êd wekî Metta kor dikirin û ne gunehkar jî yanî tiştî nexweş dikirin hew jî hatin gî bi Mesîh re rûniştin. واتكوا مع يسوع وتلاميذه. وعندما رأى الفريسيون ذلك قالوا لتلاميذه لماذا يأكل معلمكم مع الجبات والخاطئين؟ فريسيين وكي مبارك حسبك سياسي يهودي به وانا جديد كو شو يعني معلمي و ماموستي و به شاگرد مسیح را گوت و چو ماموستی و به وانا رو دنه وانه در ریبا در الخلکه دخن یعنی قیمته وان قطنه و وانه دنجیگی گناهکارنه چوب وان رو یعنی رو نشتی. پاشه گوت چه؟ وإذ سمع يسوع كلامهم قال مسيح دنگه وان بيست دنکرنا وان بيست ليس الأصحاء هم المحتاجين إلى الطبيب بل المرضى. اذهبوا وتعلموا معنا القول إني أطلب رحمة لا ذبيحة فإني ما جئت لأدعو أبرارا بل خاطئين. ده فرض مسيح گو چه بوان را گو لی گزناو تما انسانی وانه ده باقل وانه ده گناه کی ناکن از گزناو تما وان دعوت کن بل اذ ناخوش و در وکی اول داره گوت ليس الأصحاء هم المحتاجين إلى الطبيب بل المرضى. المرضى كين آمنة إذا گناهکار إذا تشتي ناخوش دکن تپیس سر خلکه دفکره بس تد کورته ور بی تبان خدا دکه بری وجی که تا علاقات خوب خدا را جم و چه کریه از نب طرد بر خود دینی خود تچتل دین ده تچتل او ده خو محکمه که بل طرد بیم ور هرو بفتل خدا و فتلاندن تب خدا فقط به مسیح تر دن تنانه تدنگی خدا نکات دبیسه ت کجان دینی ده تدنگ دبیسه نه تنابیسه ت معجزات دبینه نه تنا تشتکی نبینه. طيب تگشتی که داره تگشتی تبی لاجئ لأي دولتك ياجي إذا تلد تهين لعفرين ياجي الرجافة كداره تمرية كو يعني تمرية هبینه تا تنه نج قشکد مسیح به ام کرمانش عمری من چند سال امریکا در که وجسوره. Çi yanî Rojava jî yeke wekî Efrîn bibe û xelas û yeke ji wê xerabtir jî bibe. Yanî erê fe ez ji te dixwazim tu ban Xwedê ke tu ji Xwedê bixwaze bi rêkê rast pîşê me bike. Ruxmî ez rêkê li pîşê te dikim dîsa tu bixwe jî jê bixwaze û Încîlê bixwîne li Xwedê bigere. Di Încîlê bixwîne Xwedê bi xwe tê de den dike. Xwedê bi xwe di Încîlê de den dike. Me re timî kitabê ser Xwedê den dike me xwîn Kitabê yanî Xwedê bi xwe tê de den dike wer wê veke bixwîn. Wanokî bikûn tu zane tu rast difikirê. Û are bes wî dixwaze kitabê Încîlê jî bixwîne ku hene ji min re serxwas Instagram ku derê bîye ji min re yazmîş ke reqem dide ya ku derê bîye kitabê belaş bitegne tu li ku derê rûniştî. Saeta te xweş.